Jätkuvalt on riigis puudu vähemalt 4000 meditsiiniõde ja kuigi täna teenivad pooled õed alla Eesti keskmise, on noorte huvi seda ala õppida suur. Seal näidati siis seda sünnitusvideot tämmaemanda erial oma siis nii-öelda. Ja kui kõik teised kõrval olid, et oh, et natuke rõve on ja kõik seal, mis kõik toimub selle ajaga, siis mul tuli pisarad silma, mõtlesin, et see on minu eriala. Haabersti päevakeskuses pakkusid naistele muusikalist elamust Boris Lehtlaan ja Aare Jaama. Tere õhtust Tallinna uudistest! Ilusat naistepäeva kõigile naistele ja enne kui lähme lõbusamate lugude juurde, räägime ka argistel teemadel. Täna ei ole Eestis ainsatki tervishoiuasutust, kus valitseks meditsiinipersonali üleküllus. Üle riigi on jätkuvalt puudu 4000 meditsiiniõde. Tasapisi tõusvad palgad tervishoiusektoris ning noorte suur huvi õendusalade vastu annavad aga lootust, et alles 3-4 aasta pärast võib olukord paraneda. Tervishoiukõrgkoolid on koolitamas üha rohkem meditsiinipersonali ning paistab, et ei pea kartma ka, et need õppekohad täitmata jääksid. Vähemalt tänane Tallinna tervishoiukõrgkooli avatud uste päev näitas, et noori, kes meediku ametist unistavad, ei heiduta selle töö puhul ei kriisid ega ületunnid. Meil on gümnaasiumis siis valikursus haiglas ja seal näidati siis seda sünnitusvideot tämmaemanda erial oma siis nii-öelda. Ja kui kõik teised kõrval olid, et oh, et natuke rõve on ja kõik seal, mis kõik toimub selle ajaga, siis mul tuli pisarad silma, mõtlesin, et see on minu eriala. Kas natukene see ei hirmuta, et selles valdkonnas ei ole just kõige kõrgemad palgad ning töökoormus on suhteliselt suur? Ei. Tänase seisuga saab õdede kollektiivlepingu järgi täis kohaga töötava õde minimaalselt kätte veidi alla 1300 euro. Aprillis see miinimum tõuseb 20% võrra ning järgmisest aastast veel omakorda 10% võrra. Me ju kõik teame, et õed teevad lisatööd ja see tõstab loomulikult nende seda keskmist töötasu. Samas me teame väga selgelt vaadates erinevaid uuringuid, et umbes kuskil 50% õdesid tõepoolest teenibki ainult selle miinimumi. Et tõeametisse on sisse kirjutatud ületunnid, pikad vahetused ja öötöö, ei pea aga ilmtingimata reegel olema, ütleb Lääne-Tallinna Keskhaigla nakkuskliiniku õendusjuhti Ivar Käsper. Tervishoiusüsteem on nii mitmekesine süsteem, et siin jätkub tegemist absoluutselt igale inimesele. Ja täna just ongi palju juttu olnud, et kes on käinud siin noored inimesed, kes räägivad, et tal on väike laps ja ta ei saa käia öösiti tööl, aga meil on olemas ambulatoorsed keskused, meil on olemas stationaarsed keskused, et on olemas tavapärased sellised, ütleme, tööpäeval 8-4 töökohad. Palkade suhtes joonistub välja, et tunnipalk on miinimumist kõrgem üldiselt õdedel, kes töötavad eratervishoius või ka esmatasandil. Võrreldes teiste maakonna haiglatega on ka Tallinna haiglates tasud kõrgemad. Plaanide kohaselt oleks eile pidanud Tallinna kesklinnas algama Vanasadama trammiliini ehitustööd. Külmakraadide püsimise tõttu lükkub ehitustööde algus aga edasi kõikide eelduste kohaselt järgmise nädala algusesse. 7 bussiliini suunati ümbersõidule aga eile, nii nagu algselt kavas oli. Miinuskraadide püsimine lükkab Vanasadama trammiliini ehitustööde algust edasi ning sel nädalal Tallinna kesklinnas liikluspiiranguid ei kehtestata. Gonsiori ja Laikmaa tänavad jäävad kuni ehitustööde alguseni avatuks. Me eelmisel nädalal vaatasime koostus siin teile küll pikemad ilmaprognoosid ja kuigi vahepeal oli kõik lumi juba linnast läinud, tänavad olid puhtad, mitu kraadi sooja, siis need prognoosid hakkasid eelmisest nädalast järjekindlalt näitama käesolevaks nädalaks kuni -10 kraadi külma. Ja need on küll mõne kraadi võrra siin leevenenud, aga nad on jätkuvalt miinuspoole peal. Ja kuna töömasinad organid, mis meil asfaltid freesivad, on just nimelt vesijahutuse peal, siis need lihtsalt jäätuvad kinni ja seda asfaltid freesimist ei toimu. Bussiliiklus on aga alates eilsest, 7. märtsist ümber korraldatud. Ümbersõidule on suunatud bussiliinid number 9, 11, 31, 46, 55, 67 ja 68. Muudetud liiklusteega bussiliinide peatustesse on paigaldatud infomaterjalid ajutise marsruudi kirjeldusega ja liikumisskeemidega. Ühistranspordi muudatusi saab jälgida ka otse veebist transport.tallinn.ee. Ühistranspordi ümberkorraldamine mõnepäevase etteteatamisega väikeste selliste muudatuste, aga samal ajal teadmata alguskuupäeva puhul
et on väga keeruline ja seetõttu otsustasime, et ühistranspordi teavitamise osas jääme esialgse plaani juurde, jääme esialgse ümberkorralduse juurde ja töödega alustades siis korraldame ümber ka muu liikluse. Bussiliikluse ümberkorraldusest tingituna on Gonsiori ja Kreutzwaldi ristmiku piirkonnas suletud muud suuna liiklusega sõidurada. Ilmastikuolude paranemisel on ehitajal võimalik töödega alustada paaripäevase ette teatamisega. Tööde algusest antakse linnakodanikele operatiivselt teada. Kõikide eelduste kohaselt algavad ehitustööd järgmise nädala alguses. Suvine laulu- ja tantsupidu ei olegi enam mägede taga. Tallinna noortel tantsupeolistel käib kibe ettevalmistus ning täna toimus juba teine ülevaatus. Tänavune laulu- ja tantsupidu pealkirjaga Püha on maa on mõnele koolilapsele esimene, mõnele juba aga mitmes suurpidu. Tänane koolipäev oli Pelgulinna gümnaasiumis eriline. Õppimine tuli ümber korraldada, sest kool oli võõraid rahvatantsijaid täis. Käis tantsupeo eelne ülevaatus. Noored on rahvatantsust elevil ja tahavad loomulikult tantsupeole jõuda. Tantsupidu annab emotsiooni, kogemust, gruppivaimu, võtab lavahirmu ära, aitab inimestega suhelda, tekitame tutvusi. Võib-olla ma olin ise väiksem ja ei kuulnud eriti rahvatantsust, aga nüüd sellel aastal olen ma hästi palju igalt poolt, noh, see noorte laulu ja tantsupidu ja kõik see, et igalt poolt tuleb seda. Väga hea tunne, kui tantsida kõikide tuhandete tantsijatega koos ühel väljakul. See on väga, väga hea tunne. Sõpradega trenni tegemine on lihtsalt niivõrd tore ja meie sõprusgrupp on nii sõbralik ja tore, et see lihtsalt teeb mu tuiga kordaks. Tantsupeo pealkiri on Sillad. Sümbol sild seobki kokku loodava lavastuse. Ma tahaks väga tuua ja väärtustada praegusel hetkel meie juhendajaid, et nendel jätkuks seda sädet ja tera ja tahtmis sees ja tantsupeo etendus iseenesest kannab pealkirja Sillad, mis räägib inimese kasvamisest ja tema kujunemisest, millisel hetkel ta milliseid sillakaari parasjagu oma elus sellesse maailma loob, kui tugevaks need kaared saavad ja kui tugevaks saab siis tema läbi nende kaarte. Tantsijaid oli tulnud nii Tallinnast kui siinsest lähiümbrusest. Tantsiti lustiga ja elati ka teistele tantsijatele kaasa. Vahetult pärast koroonaaega oli selline mõõnaseis, aga nüüd on juba eriti algklasside rühmad on juba poisid on jõudnud tantsima. Et meil on siin ka mitte isegi 8, vaid lausa 9 paari ja veel üks lisatüdruk. Et tundub küll, et on populaarne. Ja rahvatantsu peole tahate kõik minna? No loomulikult, lapsed tahate minna peole? Jaa! Nüüd aga lähme naistepäeva lainele. Kopli kogukonna töökojas kogunes eile terve hulk naisi, kes soovisid teada saada, kuidas parandada torusid. Tuleb välja, et torutöödega saavad hakkama kõikel vähegi soovi ja tahtmist. Kopli 93 parandustöökoda oli eile paksult naiste rahvaid täis, kellel kõigil huvi torude parandamise vastu. Esmalt anti proovimiseks kätte jupp alumiiniumtoru, mida tuli lõigata ning ühendada liitega. Te olete väga spetsialist, mulle tundub. No, ma mõned kraanid olen korda kokku pannud. Ja. Aga kuidas siis nii, et olete pidanud ise hakkama saama? Tavaselt on see ikka, antakse meesterahvale see ülesanne. Vaata, kui ei jaksa ehita ja järel oodata, siis tuleb ise ära teha. Ma tegelikult tahtsin kui lihtsalt rohkem aru saada, mida need ehitajad seal peadpidi kapis teevad. Kuidas teie ennast tunnete praegu? Suhteliselt saamatuna. On te tulnud ette olukordi, et nüüd oleks vaja torusid parandada, aga ei saa hakkama? No, kuna ma olen korteriühistu juhatuses, siis jah, sellised tellimused aegalt tulevad küll tavaliselt keset tööd. Et, nagu vanasti pioneerid, et alati valmis. See, et torude parandamine on ainult meestemaailm, on puhas müüt. Kraanikausi aluse sifooni puhastamisega saab juhendaja Kullar Kobini sõnul hakkama igaüks. See on nüüd sifoon, kaisulukk, kui teiste sõnadega öelda, et tavaliselt on iga kraanikausi all on selline asi ja esimene ummistus või sõike mustus koguneb ikka siia. Et kui selle eriti köögis, kus on rasvadega tegemist, kui selle nüüd ära puhastada, see võtab mingi 5-10 minutit, sellega peaks nüüd igaüks ise hakkama saama. On olnud siin naiste kursusi, kes on tahtnud nagu teist osa, et oleks ekstreemsemad torutööd naistele, et keerulisemaks minna.
Mis see ekstreemsem torutöö on? No seal oleks juba siuksed rauatööd ja siuksed, aga... No see ei ole ju väga naiselik tegevus siin praegu või kuidas tundub? Mis on naiselik ja mis on mehelik? No võt, see on tänapäeval küsimus. Jah, ma arvan, et iga inimene peaks kõigega hakkama saama. Kopli 93 parandustöökoda on huvilistele avatud iga kolmapäeva ja neljapäeva õhtul. Järgmine tasuta töötuba on aga tulemas juba 21. märtsil ja seal räägitakse spooni parandusest. Naistepäeva puhul andis Haabersti päevakeskuses meeleoluka kontserdiga legendaarne Boris Lehtlaan. Rahvas tuli peole nõnda palju, et heas mõttes tantsupõrandale jalga keerutama keegi ei mahtunudki. 8. märts on aastas see päev, mil tavalisest enam pööratakse tähelepanu naistele. Ka Haabersti päevakeskuses tähistati päeva meeleolukalt, kuulates aegumatud lugusid Boris Lehtlaane esituses. Meil täna esinevad Boris Lehtlaan ja Arejaama. Väga toreda programmiga ja see on meil täna mõeldud välja sellises kohviku vormis, et saab pirukat, saab kohvi, saab tantsida, kes soovib ja meil on ka Haabersti mehed 65+ kohale tulnud, kes siis kingivad naistele ka väikse lilleõie. Kas ilma naistet on kurb maailm? Väga kurb, aga õnneks on naistepäev olemas, nii et naisi on täna palju. Millised seosed teil naistepäevaga meenuvad? No ikka ainult head. Meenub mõni? No kas või tänane, nii head seltskonda ja nii palju kauneid naisi pole selles vanuses tükk aega näinud. Kas läheb tantsuks ka? Ei tea, vaatame, ootame, kui palju mehi on, siis oleneb sellest, iga ing on valmis. Aga ma vaatan, siin 10+ mehi on. No aga naisi on ka palju. Aga kus see koht on, siin ei ole ruumi ju. No kui on tantsutuju, siis see ruum ikka tekitatakse. Muidugi kõik saame siin püsti tõusta. Kuigi tantsuks sel korral ei läinud ruumi puuduse tõttu, oldi sellegi poolest rõõsad ja rõõmsad. Aga uurisime ka tänaval, mida saavad mehed selleks teha, et naised veelgi õnnelikumad oleksid. Ma arvan, et kuulama naisi rohkem ja kui nad mõistavad naisi rohkem, siis on, ma arvan, kõigil elu kergem. Naisi aitama. Olema neile toeks ja olema normaalsed inimesed. Trezvami prihadič. Деньги в дом приносить. Ну, так, не знаю. Остальное как-то само-само с собой уладится. Kuulama neid. Aga kas nad ei kuule? Tihti kus juures ei kuule. Selles mõttes, et me kuuleme, aga harva kuulatakse. Love her every day of the year, not only one day per year, but every day. 365 day per year. Say to the woman, I love you, I respect you, I will praise you every morning and I will kiss you, I will give you all my love every day. Ongi ju ikka jõulud ja uus aasta sünnipäevad, aga siis seal samas pundis ikka naistepäev kindlasti on, sest et see on ju ikka naistele mõeldud, et meestepäev ei ole minu arvates tähtis. Ilmateade annab teada, et homme valitsevad külmakraadid ning oodata on ka lumelisa. Kõigest kohe lähemalt. Ööl vastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm. Ajuti sajab lund ja võib tuisata. Hommikuks sadu lakkab. Õhutemperatuur on -6 kuni -8 kraadi. Päeval pilvisus hõreneb ja ilm on sajuta. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Ööl vastu reedet on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -12 kuni -15 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -4 kuni -6 kraadi. Ööl vastu laupäeva pilvisus tiheneb. Hommikul sajab lund. Õhutemperatuur on -10 kuni -12 kraadi. Laupäeva päeval on pilves ilm. Sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -2 kuni -5 kraadi. See oli naistepäev 8. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!